uDavid Mabuza usenguye usekela mongameli. Esi sisiqinisekiso sikasekela mongameli we-ANC uPaul Mashatile. uMashatile ulilungu elitsha lalapha ephalamende kwaye kulindeleke ukuba ibe nguye oza kungena kwezi zihlangu zikaMabuza. Well, as far as I know, he's still Deputy President of the Republic. But he said he resigned. He said the president accepted his resignation. I don't know. I haven't seen it. The last time I saw him, he was the DP of the Republic. I'm in touch with Comrade Mabuza, and we know that at the end of the day, the president will decide. But we know also his intention to leave government. I've met with him several times, so we're just waiting for the president to give a nod or not. Kukho amarhe wokuba uMabuza uza kushiya isikhundla ukuze kungene uPaul Mashatile njengosekela mongameli. Well, I've been deployed to Parliament by the ANC. Now I'm a Deputy President of the ANC. The Deputy President of the country is a prerogative of the President. He is the one who decides. Iphalamende iqinisekisile into yokuba uMabuza akazibekanga phantsi indambo njengelungu lasephalamende. We don't have at this stage any resignation from any member of Parliament. Amanye amalungu e-ANC afungiswe ngokusesikweni njengamalungu asephalamende abalula oyesakuba yinkulu baphathiswa eKZN uSihlezi Kalala, oyesakuba ngusekela mphathiswa wemicimbi yomasipala uParkstown kwaye nosekela nobhala jikelele wesibini we-ANC uMaropin Ramaphosa. Esi sithathu kulindeleke ukuba sityunjelwe izikhundla kwicabinet. Kusenjalo i-ANC ithi ayinaxhala ngezigrogriso eziphuma kwinkokheli ye-EFF uJulius Malema zokuphazamisana nentetho yesizwe kamongameli ngolwesine. Ulelani Philip, SABC News ephalamende.